Ayun na, okey na. Para ako naka-ano, TSO, tangina boom. Bobby, invite someone. He's not playing. Pilot yun nasa account niya. Ay putang Tagalog. ina. Putang ina. Sandali na lang. My boyfriend is calling me, what the fuck? I'm busy. Stupid. The ano is there. Yeah, you can invite that. He's my friend. Okay. Wait. Bobo, he not join it. No gun, no, no extreme. Saan na yung commander? Bobo, where is Ay, wait. Ay, putang ina. Bobo? This commander sleeping. Mid. Wait, Sorry, my bad. I'm Nakamute. checking kanto. Bench. May TS ka, Sige, Bert? palag lang, pre. Saan si Bobby? I got Bobo. Ay, SG kami. Baba, car part, go, car part. Car part na, dali. Dilaw kayo dyan, dilaw kayo. Car part, dali. Naipit na SMP, oh. Sige. Putang ina mo. Sandwich. Wait. Naipit na SG, oh. Hey, what the fuck, bro? I will just run first. Sige, baps lang. Hindi tayo namatay pa lahat. I give. Baps. Sorry, my bad. Wait lang. Hindi pala ako naka... It's okay. I check mid. MP. Go. Where? MPCC. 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 Ben, putang ina. CP. Please me, bro. Baba kayo, kanto taas. Hayaan nyo SG dyan, SG. Kanto taas, go, kanto taas. Then, selfie dilaw kayo dyan, pre. Tapos provoke kayo. Selfie dilaw kayo. Tara, kanto taas. Kanto taas. I give. Sige, okay. Buhay pa. I think I heard Tara, go. I provoke. FPS be. CC, oh. Nasa CC, pre. Shawar mo. Extreme, na-cancel ko na yan. Ano na, provoke ako. Hatak ko. Yung race. Silence yung race. Come. Kanto taas. Dito. MP. Car park ka. MP. Nababas kita BF or... Yes. Sige, palag lang, pre. Palag lang. Saan, pre? Ay, gagi Sula, na-cancel. what the fuck? Masok. Sa akin. Papatay na ito. Papatay, pre. Bago Bawal papatay. BF. Yeah. Gago, ang hirap. Yes. Sige. Palag lang, pre. Palag lang. Nadagaya mga yan. Nadadaga. CD. Wait. Wala akong ano. Palag tayo, at CD-RAM. hitback kayo. Hitback. Ayan. Sige, na-cancel yan. Ako, sa akin. Tingin. BFF ko naman. Palag. Hayaan nyo maipit SG, ah. Sige, kanto taas. Ito, pre, sa akin, pre. I give. Wait, Oh, Ark, first wait blood, lang, what the Ark. fuck? This is so Palag nice. lang. Oh, stop, kanto taas. Stop, kanto taas. Mute. Roy B, nandito macro namin, oh. Putang ina mo, saan ka pupunta? Pati. Bobo. Tara, abante. Ito, CC, ah. CC. Lipati. Help. Me help. May TS ka BF or... Paano dapat yan? Para provoke. Sige lang, palag lang. Nababas ka na. Yung archer, papatay ng archer.
Nice one. Thank you, thank you. Ay, gagi nakareso. Dikit. Ay, dilaw. I provoke eh. PDB. Okay. Kill. Ay, SG, go. Ang galing sa mid. Nice silaw, be. I like. I give. Sa akin, pre. Sa akin. Sa akin. SPCP. Okay, Ante. Okay, Ante. Kill all. Sige, kaya to, pre. Kaya to. Yung biro. Naprovoke ko yung biro. Naprovoke ko yung biro. Pakipatay. Sige lang. Palag lang. Kanto taas lang tayo. Kanto taas lang. Don't chase. Limpati. Full. Bridge. Click. Ambil sa mana? Split TP. Two Okay, branch. wait. Ay, dilaw. Go mid. Bobo, I don't have. Oh, good. Bobo, you Mid. Bench. Wait, I go to Dao's party. Stop. Just Sorry, wait lang. you party yan. Ah, You PM. Patingin ako ng mid, pre. Patingin ako ng mid kung may tatalon. Right, I Ling again. give. Okay, wait. I got Mid, you. upper mid kayo, patingin. Calm. Ako mid. Upper mid, check. Oh, they here. Okay, dilaw. Provoke. Dilaw lang. Shawarma, pre. Yung shawarma. Naprovoke ako, BR. Likod, MP. Okay, Ate MP. Jan. SD from base. Meet, Ay, MP, from meet. Provoke. Kill. Upper mid. Guys. Don't focus in MP. Upper mid. Wait lang, ano, Kel. MB. Madali. Wait lang, ito muna. Bangon ka, be. Nice. Alam, hindi na rin Go mid. Ay, gaga. Mali. Ito, papatay nito. Well, go mid na. Kung wala nang kalaban dyan, ha. Kung wala nang kalaban. Pahil ako, Bon. Pahil ako. Pamakro. Ito. Ay, bilat. Galing, ano, Rizal MP. Okay. Dilaw kayo. Makro ko. Asan yung BFF ko? Namatay siya. Sige. Provoke nyo na. Sagad nyo, pre, ha. Sagad nyo, upper mid. Sagad upper mid. Sagad upper mid para di kayo malikuran. Sagad upper mid, pre. Ito to sa akin, pre. MP. Pero nga lang, Meet. makaalibabas Likod. Ay, sorry. SG meet. Likod. Okay, ante. Copy, ante. Naram- Go mid na, pre. Go mid na, pre. Nahawakan na. Mid na, pre. Huwag kayong umabol. Mid lang. Ubusin niyo SG. Yung race sa likod nyo. Paside na ito, paside. What happened Ito, to me? hata ko. I die. Papatay na. Wag na habol. Pag namatay, wag habol. I give. Wait lang. Back. Car part. Pastor. Si Riz, MP ah. Jamit. MP mid. MP mid. Fuck, Sige, palag tayo, pre. Palag lang. Wala silang damage, sure. Naprovoke ako, BR. Tayo. Wait lang. Eme lang. Ano damage? Sa akin, pre. Gago na provoke ako. Sige, palag nga kayo. Nababos. Dilaw nga kayo, mid kayo. Dilaw. I give. Okay. Okay. Kaya nyo MP Nababos ko. Galo. Eme lang, B. Puta, I provoke. Si Bobo. I provoke. Dito lang, Bago harapan na ng kotse. rin Harapan ng kotse, pre. Nice one. Sige, palag lang. Eme lang, B. ICD, dilaw. MP, mapiti. Tasha. Tara, car park ulit. Tangin na, wala nakakabasag sa atin, pre. Yung Riz, ah. Race. Putang ina nito, oh. Bayani. Bobo, one only. You shot like one village, come. Pakita lang kung asan sila. Dito lang, car park lang tayo, pre. Ayan yung mga... Abanti nga tayo, bench. Di ko Bakit mapalit tayo, yung scamper. Buisit, ang lag. MP. Library. Going Okay, to lower bench. copy, auntie. I provoke, motherfucker. Nastan ako na hard dito. Okay, patay yung shawarma. Sige, go, low bench. Ano? Yung archer, focus ng archer. Low bench, guys, para iwas likod. Estimate. Okay, auntie. Going to bench. Going to lower bench.
Sige. Abante na, pre. Abante na kayo. Eme lang tayo dito. Sa akin, pre. Pre, sa akin. Thank you so Utang much. ina, di talaga mabasag-basag Phoenix, pra. Nagdaman siya ka ni Steven. Asan yung BR Pag-ibig na anagan. tigiret? Tara. Dito. Bench. Gago Careful dito lang, rin si ano, CD. si Lodi Cakes. Gaga si Tara. Strauss yan, be. Tara, SG Road, guys. SG Road. Sino? Si Strauss. Check nyo likod natin, pre, para Likod, maka... Besh, Okay. MP, ano, mid MP. Sige. Lilikuran na. Kaya naman natin, eh. Kaya natin. Na-rapture ako, be. Yung gamit ng shipper? Sige, pre. Ay, eto, yung Utang gamit ng ina. account ni BJ. Hindi. Sige, palagla. Pre, bench kayo. Ilagay nyo bench yung kwan. Flashing. God, grabe yung Nice, thank you. Tara. Dito, macro ko. Tingin macro, guys. Tingin macro. Ayan na SG, pre. Ayan na SG, SG. Bubble Stew, BF. Sa akin, is ano ko, pre. 80 provoke. Patay, putang ina. Okay, palag lang. Utang ina na ito mga to. Tatanga. Perfect. Wala, ninipis nila eh. Hindi, tanga lang talaga sila, pre. Ay, Asan sorry. si BFF ko? I provoke. Okay, Bobby, come. Okay, Ilagay mo dito, Bobby. kill. Am I dead? I think so. Sige, Hindi, push na natin dito sa manggahan. Putang ina na Ayan, ito. may MP, coconut galing ka na puno. may GS. Galing puno, MP. Care, MP manggahan, galing. manggahan, MP. Okay, ay provoke. Naprovoke na, What pre. the fuck? Who's damage Provoke is na. that? What is that? Break pa ayo. I provoke. Pre, no damage. No damage. Sorry. No damage. Hindi pumapasok lunatic. Wait. Ayan. Tara. Bench ulit. Kaming Kaya, MP pak, tanginan layo Ano na puno na. ya, I MP? give. okay. Go puno. Tutang ina, dito yung SG din, ha. MP Sa akin, pre, sa akin, ang kapal na ito. Asan yung Pre, BFF? papatay na ito. Go provoke. Sige. Tanginang cute ng ano. Saan ka Namatay na BFF? naman si MMB. Lang, Via. Kaya, MP, sa likod natin. Kalikod natin, pre. Padilaw Ano ako, yan? dilaw. CD. Kaya pa, Lods. Wala, marupok ka na Eh, mag-safe. putang ina. May patay ang putang inang baril. Mid. Sige, go. Push mid. Push mid. I provoke Archer. Kill Archer. Sige, papalag lang, pre. Palag lang. Sige lang, pre. Utang ina, tatanga talaga. Boy si L, ano kineso? I give. Ano pa na? RG. SG, mid. Okay, sige, Ano? palagan nyo to, pre. Sige, Ano? naprovoke yan. Ano? Gago. Tangina mo one hit. Tininam. One hit. Nababos ko. Napailocano nga di oras ni Chong. Ay, di Manong. Ay, Bero, yung Bero. Stop. Mano ang puta ka, ba't ko titi mo eh. Ay, sorry. Sige, bench na tayo. Bench, go, push bench. Tangina na itong mga to, takbo eh. Ben, huwag na ako magbabos. Di kayo namamatay. Stop, low bench. Tangina mo, nakamute ako. Salita ako ng salita. Bobo, that's Bobo, dasa. Bobo Dasha. talaga. MP. Bench. Low bench. Sige. Library, sorry, library, sorry. Lower bench. Library. Violent ako. Ay, patulong po. Tangina mo. Patulong ako, pre. GG. Pareso, kung kaya. Antikin nyo reason. No, I Ay. cannot. I got done. Okay, thank you, Auntie. Sige, clash nyo nga dito, pre. Clash nyo dito sa malapit sa nurse. Thinners, Clash nyo dito. come, thinners. Clash nyo Ano dito. nirereso ko yung kalaban, gago, mali. Naawa. Back na siya. Nawa. Give na siya. Back. Sige. Come, I give. Ay, Baps. Come, move forward. Bench. Ito, SG. Bench, Give. Sorry, no macro. Oh my God. Tangina mo, ang bobo. Patay ako. Thank you. Banat ka, Bon, banat ka. Supa yata. I got provoke GG at the upper bench. Okay. Kera library, ah. Baka doon tatalo na. Pacheck lang. I provoke next at library. GG. Tulungan nyo kasi Bobby, pre. Bobby Bobo. Ay, sorry. I agree, Bobo.
SG. Tara, move. MP, mid ah. Rekta nyo mid, pre. Rekta nyo mid, pre. Kaya, rekta mid. Puno, check puno. SG SG Road. Road. Okay, go, SG Road. Just go, Go, SG Road. give the Ayan, shot, city, shot, come. Safe SD ba? Pwede. Safe SG. Likod, behind. Mandahan, SG. Okay, I provoke. Gag. Pro bowler. Inabot Bono ko. pisa, babalmi. Ang ina. Gago pa, yung biro sa likod nyo yung biro sa likod nyo. Papokus ng biro sa likod. GG, no kill. Ano ba di ako makakais? Yung sa likod nyo, MP sa harapan nyo na. MP bench. Wala na mamatay. Ano yan? MP bench. Okay, auntie, just push Yan, MP. Push MP. Push. Patay ka. I don't need any Sa akin na, saving. pre, nasa akin na, bench na. Sila shawarma. Ayun. Okay, don't chase. Naprovoke ba kayo niyan? I give, Ang kong reso, wala akong nakuha reso. Putang inang yan. Wala na, na-joke na ako. Hindi makapatay. 10 minutes na. SG, go, SG Road. No. Okay, SG, go. SG base. SG Road, go, push, guys. Push. Malilikuran kayo na SG, push yun ng maigi, pre. Push yun ng maigi. Mabubuhay ka. Laliman nyo, pre. Nababas ka naman. Ay, hindi. Silent. Ayan. No, Habos ko. Left 4 dead to. I need to die. Likod nyo, pre, ha. Likod nyo. Ah, Likod, putang ina. SG Road again. Okay. Copy, auntie, Ano? copy. Wala akong malunatikan. Like Ayan. for real. Ayan, linay. Stay at SG Road, ah. Stay at SG Road, guys. Pabaps lang ako. Dikit. Asa yung BFF ko? Bagi. Go. Patingin ako ng SG Road. Ay, SG base. Push nga natin dito, pre. SG base. Ano Bagi. from No, that bench. puno MP. Una MP. Okay. Church. Entrance agad, pre. Saan saan tumatalon si Ray? Safe Mabi pala is yun. dying. Safe. Mabi, where are you? I'm Ito, following you. flashing. Yeah, Entrance, okay, safe. I change safe gate. Entrance, Entrance. safe. Provoke. Ay, sa akin, pre. Napisok. Sa harap lang. Wag nyo nang sasagarin, pre. Mini. Enter. Tangina, naprovoke. Sige, clash lang. Eh, Sige, okay. reso ako. Tang ina. Yan lang, pre. Hello, Hope, where are you? Eh, Asan ka? Lapag ka kayo. Punta ka kayo sa loob, pre. Loob na kayo. Loob na. Pasok na. Pasok na. Iwas sandwich, pre. Baka tumalon ng church yung MP, eh. I give the shot. Ang Yeah. galing. Daming Phoenix ngayon, ah. Okay. Okay? Move. Puno. Patingin lagi ng likod, pre, ah. Patingin lagi ng likod. Move tayo. MP going SG Road. MP going Okay, SG base. MP going SG base. No. To, pre, naprovoke to. Putang ina na ito, eh. Okay. MP? Mid? Mid. At in type miss? What the fuck? Dali. Portal side. I give. We go mid, ah. We go mid. Mid. Go SG base. I check. Pa-check ng kwan. Library clear. Library clear. Dito lang yung pumunta, pre. Saan? Ay, church siguro. Putang ina na ito, mga to. I'm gonna check. Basta. Galog na lang. Library. Library SG. Puta. Okay. What the fuck? Dilaw. Dilaw. Can go mid. GG, my party. SG is going puno. Okay. Stop Safe, bench, safe. ah. Stop bench. Going safe. I give. MP bench. Ano namatay yung BFF? Sige. Patayin nyo yan. Palagan nyo yan, pre. Palagan nyo. Malilikuran sila ng SG. Malipis lang. Silent Ito ko. saan, pre? Sila Archer. Putang ina na ito, mga to. Tara, abante. SG na. Go mid. Push mid.
Push mid, tangina na ito magtatakbuhan pa. Oh, ito sa akin, oh, pre. I provoke. Go, Putang, stop, yung, stop. Eh, putang na, patay ako. Dali. Silence ka muna, be. yes, stop, low mid. Stop lang low mid, pre. CD. Ang ina, kahit di na Oxizer na. Hindi pala ako Tapos mag-drone na eh. Ano, drone na lang roll ko. Tara, SG base, push, SG base. Base? HG Ah, base. MP likod, mid, MP mid, likod, mid, okay. Ah, sige, pre. Palagan nyo, pre. Punch. Provoke. Putang ina kasing ko niyan. Ito sa akin, oh, pre. Asa yung BFF ko namatay? BFR? Hello? No, I Kalamatay. want to Talagang die. nga natin yan. Oh, don't kill me. I'm noob. I want to die. Shaman. Pedro, die. Oh, Kaka. SG, likod ah. SG road ka. Sige lang, tara, low mid tayo. SG from SG pre. base. Low mid, go, Hindi, go ka. Ano Sige, matay provoke. si Bobby? Mabis dying. Oh my God. Ay, Relax. turn. My finger is hurt. Stop fingering. Okay, abante na, pre. Abante na sa akin, oh, pre. Dalawa to sa akin. Ban ka. Patay yung BFF ko. Sige, puno. Ay, ko na, manggahan is road. Mid, jump mid. Sige, palag lang, pareso kung kaya. Sige, stop, don't chase. Back. Tangina. Mid, Ayun MP, ako. mid, MP. Okay, tala, low bench tayo, pre. Going library, Okay, no, boss MP. niya. CD. Sige lang, pre. Cepat. gago na provoke pa ako. Sige, naunahan ko yan. Ay, Sige, nag-bug palag siya. yan to. Isa Wait pa. lang. Someone. For real. Ito, EPS ha, pre. Kuha yung EPS. Tara, i-clash natin tong MP. Pati SG. Damay nyo na, pati Ito, SG. kami, Damay guys. nyo. Si Bert. Gay, damay nyo na. Wait lang, Art. Bangon ka. Ulag, what the fuck? Sige, Bangon pabayaan ka. mo clashing doon, pre. Sige, damay nyo na. Sige, palagan nyo, pre. Wait lang, BFF. Putang ina. Bright, where are you, Dai? Base. Live. Wow, perfect reso. This one. Perfect heal. Provoke. I go provoke. It is Oh zero. no, Bobby died. Where are you? Tara. Wait. Abante. SG road. Stop. See my macro. ID, Bobby. Tara. Pasok ka dito, SG base. Clear. Pre. Likod, MP likod. Okay. GG, I die. Tolong. Naglagam pala Shit. utang. Go. Pareso si Ante. BFF. Di ka pa mamamatay. Oh my Ayan. god. Patay na ako. Thank you. I'm lag. Sorry. BFF. Namo. Yung gunner. Bulag. Blind. Pre, SG galing mid pre ha. I give Okay. siya. Sige, palagan nyo lang dito sa macro ko, pre. Wait lang, BFF kung Ano, nakakailang cancel na to. Deputa tong SG na to. bangon. Yung bulalakaw, gago. Bakit ka, Bon, pang aro. Silence yan, be. Kulit mo nga. Palagan nyo. Sige, abulin nyo nga to, putang inang teka lang to eh. Ayun. So, MP, puno ah. MP. Okay. Go. Push, just push to puno. Dan. Push to puno. Putang ina, takbuhin eh. grabe Putang ba? ina mo. Putang ina mo ha, sasayaw ka pa. Nasi likod. Okay. Dilaw. Likod, tangina. Pinamagalang ako hinayupak. I provoke risk. Go. SG road. Stop manggahan. This inside. This. Baps lang, pre. Okay. Go. Clash them. Push nyo na maigi, pre, ha. Sagad nyo. Ito sa akin, pre. Pre, sa akin. Bobby, where are you? Macro. Wait, I'll babbles. Yung biro. Sige, sagad nyo, pre. Dito. Putang ina na itong mga tatakbuhin. Ito. Dito makbo. MP, behind. Okay. Dilaw. Clock tower. Sige, baba nyo, pre. Sagad nyo. Pakipatay yung mga killer. Ito sa akin, nakaprovoke ako. Atomic ba? Magre-reset Yung shawarma, pre. Papapatay na shawarma.
Ito. MP from S0. Ay, S0. Ito pre, naunahan yan pre. Utang ina mo ha. Sige, naka-heal Hindi ko sa kayo. pinoprovoke mo, gab. SG from S0. SG from Sige, sige, S0. sige, palag lang pre, palag lang. SG. Nice dilong paper. Talaga yung mga shaper ko. Ang ina mo, I'm so lag. What the fuck? Bobby, where are you? I got Wait. promote here. Eh, Oh, it's open. Kaya ba, provoke yung biro. Sige, abante tayo, clock tower. Tang ina niya, tumakbo habang may lupa pre. Yung wrist, papatay. Stop. gaban, rest gaban. CD. I give. Jump, church. MP likod. Gago, likod. Sige, palagan to MP. Palagan nyo tong MP. Gago, sorry. My bad. SG sa church. Sayang. Yun yung hinabol ko, church. Sige, palag nyo to. Boom, die, bitch. Ay, After mother. ako lang nasa church Tara. apart. Okay na ina-DH. Ano ba yun? Putang ina nyo. Ala, wala ko Ang dyan. ina ng Sorry. mama Dali. mo. Patay mo yan. Depende. Shit. Sorry. My bad. Tangina, dapat pinatalon ko na lang lahat. I run meet. Okay. Bobby, so gay. Where are you, Bobby? Fucking gay. My skill on CD. Saan kayo? SG road, going SG base. Okay. MP All me. day. Dalawa. PT. Ay, bon. Bright. Link. Bright party. Gago dito sila. Dito. Patulungan kami dito. Bench kayo. Bench. Back bench. Bench. Nana, sinugod ni Nana. Wait. Tara. Estimate. Estimate from CP. Okay. Give. Ay, die. Meet. Gege. Malilikuran, pre. Ay, sorry. Good They're luck. going upper mid. SG. Go. Sorry, Upper mid. Go upper mid. Okay. But, Bright. Sorry, Benana. Kinilig mo kasi yung okay. Gago ka. Damit. Saan, pre? MP Pre, likod, yeah. From mid. Sige. Sagad nyo sa inyo, upper mid. Ayun. Gawin yung panapal yung SG. Gawin yung panapal yung SG, pre. Wala na, tatlo. Wait. Gago tayo ginawang panapal, pre. Yung archer. Yung pre-hit yung archer. Eh, putang na, Barry. Barry dead me. Atu, po. Patalag. Sa akin, pre, yung archer. Pakipatay yung archer. Wait lang. Ayan, bangon. Nice one. Tangin na. Upper mid. Help us. Upper mid. Tangin na, marami pang dilaw, pre. Wait lang. Babap muna ako para mapapagod na yung daliri ko. Ay, sino na GS ko sa BFF? Sige, tulungan nga natin to. Dito. Katedral. Ito nga sa putang ina, katedral. I'm alive, sorry. I'm alive. Stop. Uy. MP from Puno. Okay, anti. Copy, anti. Baps. Okay, sige. Push. Push them. Sa ano? Sarah. Church. Asan yung Go, ano? church. Dito, gago. Ito, SG. Tumalon din, SG. Eh, tang Wala. ina. Naprovoke na yan, pre. Naprovoke na. Pero, tang ina mo. MP, ito, Ito nga. MP, oh. Pre. Stun mo, pre. Nice one. This MP. Napi, wait yung arc. Nakakalam. Shit. Help me from safe. Okay. Butas. Help nyo nga yun, pre. Help nyo si auntie. Oy, pre. Bon, papiti yung aknon. Stop Click po, that one. CD. Click that Bright. He already linked. Asan yung BFF ko? What? Stop. Ano Yuri, gusto ko? dilaw. Bagi. Go. Check mid. Dito, makakat. Huwag mo na galaw, malapit na ako. Ito sa akin, pre. Sa akin pa, pre. Gaga. MP also from Puno. Sige, dito, entrance. Layo lang kayo, belo, onti. Mana. Ito, pre. Puno ka pa, mi. Bobby, where are you? Ay, Yung hello. gizmo, anong puta na ito? Ito nga sa akin, pre. I-provoke. Ended. Eh, tang ina, titira ako. Gago ka ba?
Dati ka bang gago? Wait, I got cut. Ay, putang ina. Someone Tara. got DC, the gunner. Dito nga tayo, low mid. Don't. MP, ay, SG from SG. MP upper. Gago, nalikuran na kayo, pre. Ayun, Puno. manggahan. Ito, malilikuran, oh, pre. Oh, nalikuran na may mga yan. Nalikuran na. Lang hope. Sabi sa inyo, malilikuran kayo dyan, eh. Pinares ko. Tang ina mo. Patay. Hindi pa ako hope. Wait lang. Pahabol na ito mga to, pahabol. Ay, ang layo. Ang lala. Sorry, be. Sige, manggahan. Go, manggahan only. Dito nga tayo sa side na to, pre. Ito, MP. Puno. MP. Tang ina mo na provoke na, di puta. Oh, tangin na. Kung Sige, naka, palag. boy ata ako. I got provoke. I cannot rest. GG, I die. Ang nagulat ako. Wait, wait, I die. Sige. Alis lang yung Die, mga die. buhay. You die. Okay. Why target you is- accept gaban? What the fuck? Nakita. Sabi kong clashing nga, pre, para makapag... Nasa mid classing SGMP na sa Okay. puno, tapos mid puno. Si ano yan, si Daddy. Sige, dilaw na lang kayo mga nahuhuli, ha? Dilaw na lang kayo. Mid. Nagkaroon ako ng assassin. Sige, pre. Abante na kayo agad. Tamid ako. Naprobok na. Abante na kayo. Puno. Abante na kayo, puno, pre. Ano Ito na, sa'yo? compress. Macro ka lang, para Ayun, mababs kita. Sige, macro ka lang. Mababs Sige, kita. Bahala. Room, tang ina, bulala ako. Okay, Pinayupak. Ay, wait lang. Kaya Hiram. sa Okay, stop. Ano yun? M yun. Ay, pinatakas nila yun. Oh, gaga, perfect support. Wala akong buffs, eh. Buffs lang. Sige. Ingat, ha? Ingat, likod, ha? Likod harap, ha? CD. Tara, abante. SG, I think SG is SG Road. Okay, go. Here. TP. SG road. Yeah. SG Road. SG Road. Ano, pre? PS. Tang ina mo, na-stuck ako, gago ka. Naprovoke ako ni Bobo. Aray. Si Joey ata to. Tang ina mo, one hit ako. Wait lang, Ayun. Ay, gagi. Wait lang, guys. Sige. Pre. MP, Punta kayo bench, pre. Emperor Punta kayo me, Emperor bench. Pre, bench kayo, pre. Kung kaya nyo mag-bench, bench kayo. Marereso ko Kung pa. kaya nyo mag-bench, bench. Hindi pala joke lang. 1 second sa Right. BFF. Wala na, Nine. hindi abot. 8, Break, guys, hoy. 6. Ayun, na-provoke, pre, oh. Putang inang sakit nga lang. Sige, palag lang, pre. Huwag nyo takbo. Napi safe. Harap lang. Hey, shawarma. Putang Harap ina. lang, pre. God. Oh my God. Sige lang, pilagay na naipit SG. Gay, low bench. Low bench. Wait lang. Ah, sorry. Die. Ayun, SG, ha. Wow. Best reso, no? Yes. Wait lang. Pabaps. Let's kami. SG Road. Focus on yung SG Road. Mas marami doon, pre. Mas madami doon. Ay, Babs. Shot na provoke kami sa Mid MP. Wait lang, cut provoke. Galaw. Ay, na talaga. Jam library. Reso. Okay. Back Jam na. library. Pinututukan na ako, gago. Tang ina mo, patay. Sige lang, makapag-RG tayo. SG Road. SG Road, SG. Okay lang. Oy, sorry, gago, sorry. back na kayo. Live na kayo. Library. Pasabi Going, pag-pushing, ha? MP going SG Road. Okay. Classic sila. Oh, sige. Diretso niya na. Dilaw na kayo agad. CD ramp. Okay, diretso. Sumugod na sila. Sige. Nasa harapan lang natin to, ha. Ito, SG Road pa rin, clashing. Tangina nyo. Ito sa pre sa makapal to, pre. Raramp ko kayo sa gitna. Makara lang. Saan yung killer ko? Yung shaper na pao. Boom, tangin ng binagsak ng bola ako. Bobo, give me some Ayan. kill. Sige, abantayin nyo. Sige, abantayin nyo. Church. Jump kayo, church. Jan. No, Tara, leave. entrance. Go entrance. CD, Bobby, CD. Okay, I give. Stop. Nasa upper mid data MP, ha.
Check upper mid, check upper mid. Check upper mid. Ito. SG pala to. Sige, habol, pre. Upper mid. Ito. Upper mid, oh. Sige, patay no. Papatay kayo. MP kaming. Sige, palag lang. Dot. Nadebap ako. Pre. Paano? Huwag kayo matakot dyan, pre. Sa akin, pre, sa akin, oh. Sige, Bride. Ito, de, bon. Sige. Palag. Rampage. Hindi FF. Focus. Ah, Putang ina, naghanga ako. Di puta. Ito, pre. Sa akin to. Babalik yan mga yan. Putang ina na ito mga to, eh. Cathedral. Gago rampage. Mayor. Rampage ka ba, John? Sige. Chase MP anti. Sige, habulin mo, pre. Buff. Totoy. Church. Ay, hold on. Naprovoke na lahat yan, pre. Putang ina nyo, tatangan nyo. Putang ina nyo. Tumot gago. Ang ina. Babili. Putang ina nyo. Late. Ang ina, provoke isang Library, barangay ah. White out. Okay, Pedro go. Safe. Entrance. Angas. Ang Tanga. ina, highlights boy. MP mid. Provoke isang Okay. barangay. Dilaw. Go mid. Ay, wala kang Natin. fury. SOC. Shepherd. Ito, oh. Tumalon na naman sa wrong portal ang puta. Wala mga SOC, games, Shepherd. Ay, nahihitch. Dapat sayang. Dito rin MP sa gitna. Patay, tang ina mo. SG puno, ah. Galing puno, ah. Ako mahapdi. Okay, manipis na yan. Sige, ito, brawler, oh. Tumalon. Una ulo. Sige. Ano, MP, upper mid. Focus sa upper mid. Pupok kami. Opo. Ah. Stop. Don't chase. Cute. Ano, naglalag na ako. Hayop, ang dami, nagka-clash. I give. Ah, puno. Go. MP. Ano, sige. Go. Chase them. Wala. Entrance. Ang bilis. Yung QP naka-35. Bilis pala. SG here. Oh, saan? Di ko Wala alam sa namin. Tao ba to, pre? Babi. Bobo. Go speak. Medyo. MP. Putang enang ya. Bobby joke. Ubo, GG. I got provoke. Yeah, Babi. Wait. GG, Anli. Kaya wait, Babi. Sige, abante kayo. MP likod from Mayor. Cathedral. Okay, anti, copy. Ubo, I die. GG. There's QP. Tang ina mo. Yung papatay, joke lang. Ay, gagi. Patulong! Gabis ng pagmahal. I got Yabap, provoked. GG. yabap. Okay. Napaka-perfect. Hinihil ko gago. Wala akong hinihil. Tang ina. Asa yung BF? Kalman yung MP. Turog ni nga. CD. Where's Gaban? Reso Ay, Gaban. hindi Reso Gaban. Ito ba? CD. Tang ina mo! Reso gago! Bobo nag-bop ang puta. Lower MP. Patay. Behind your race. Race behind. Namatay Aray ko. ko. Ina, Bobby. Mahalas ka. That roller. Sa akin, pre. Ay, putang ina mo. Abandoned. SG base. Putang ano. Nareso lahat. Upper ako. Gay, palag lang. SG base. Ano, kahit Ay, nagpapa- Albap. Go. Sa base natin yung SG. SG from church coming. Lower MP. Copy, anti. Ay, GG. I got provoked. Asan yan? Ayun. Low MP. Aray. Ay, ka na Hindi din. kita mareso. Hindi kita makita. Ito, si 808, oh. Patay na. Sige, Chase Bobby. Dito, clashing, pre. Where? Ito, church. Provoke, no PSF. Oh, Sige, no, pre, Babi. Guys. patulong. Putang ina mo. Wait, Babi. Alert. This provoke, idiot. No PSF. Go here. Stairs. Gaban Yan, provoke. Wait. Oh, shit. Ay. Nice one. Nice kill. This one. Yabaps. Go, Yabaps. Ay, gago, akala ko laman lupa yun. Karakter pala yun. Church.
Kala mo Yeah. mobs. Akala ko Check, check. mobs. Entrance safe. Para kang mob. Para kang hooligan. Ultra basic. Mid, Ah, check mid. Tangina Mid kahit clear, mid clear. saan lang may Lurking bari bench. Bench, MP bench. City. Sige, push nyo, pre. Pegi, pegi, pegi. SG, nasa mid ah. SG, nasa mid, pre. Wait Pre, tayo. push nyo. Putang ina, BFF. mamamatay ako mid. Putang ina na ito. Putang ina, Ina so mo, walang mamatay ngayon. Tangina. Charot. Di ba Oh no, kaya where are kayo? you? GG, go pro. Saan ka, Bangs? Wait. Awan, mid. Oh no, I can see you. Mid, anti. Pre-nubok ako eh. Okay. Kami. GG! Kipay. Sabi, where are you? Sorry. Go live, lahat na namatay, pre. I run live. Okay. Bench. Go bench. Live. Naubos nyo? Ubus. Kasi Utang Sheila. ina. Wala sayang. Lalakas nyo ah. Bobby, I'm coming. Saan namatay yung BFF ko? Where are Putang ina you? mo, one hit ako, gago. Sige, tulungan natin yung pre. Tulungan natin. Okay lang. Kalat Asan naman sila, ko? kalat pa, hindi pa wala pang nabubuo. Lang ho. Wala pang nabubuong bata. Pegi. Puro Dilaw. SGS Zero. Okay. Push them. MP mid, putang ina Sige, diretso nyo. Malilikuran Push, sila. SG root. Push nyo, pre. Push nyo. Sige, push nyo. Para hindi tayo malikuran, pre. Para may... Ang ina Wala. to. Oh my MPS god, road. po. MPS road. Hindi ma-res. Ganun. Tumama yung chain. Ano sayang? I'm dead. Sa akin, pre. Pre. Sa akin. Right, I Putang cannot ina, see wala you. akong resolve. Oh, I saw. Ay, hindi tinamaan. Sige, palag lang. Wipe up. Thank you. Palag lang. Ayaw. Anon, where are you? You idiots. Entrance nga kayo, SG Road. Entrance sa SG Road. Tangina mo. Buksan na dito. Iniwan ako, gago. Ay, naku. Run for your life. Pedestrian library at the bench site. RG there. Kami yan. Wala to. GG. Sa akin may dala ako, pre. Nice one, banana. Putang ina. Yung SG nasa SG road. Sige lang. CD pa eh. Oh, that just jump library. Abang kat mana? Di na res. Mana? Tak Ay, nampak. di na res. Nag-reso ko eh. Thank you. Nak spam. Reso disable eh. Tak ada. Tengoklah screen. Saan ka BFF? I'm gonna check. Mid. Tara. Pegi. Mid. Go, push, mid, go. Dah bagi. SG likod. SG likod at bench. At pedestrian bench. Hindi reso. Okay. Ito sa akin si Biro. Bon. Pedestrian. Biro. Patay na. Perfect ba ng Love reso? is naman. Dito lang. Behind. Ay, mid. Putang ina, Okay. sorry. My bad. Sige, push Saan? manggahan. Ayan. Ano ba yan? Tangina, sama-sama na yung mga hayop. Patay. Patay. Patay kaliya. Puro miss. SG Road. Dekat provoke. Focus, Shawarma. I run first. Upper me. Again, sakit. Ay. Putang ina, sakit, pre. Nakabutan na tayo. Putang ina mo. Why hit me, you stupid nigger? Ang ina mo, patay. I run to CP, yeah. I cannot Dalawa. handle. Layo ng lamang natin, putang ina. Tolong! CP! Baps, mid tayo pre. Bes, 10 na lang, Ang 100 na to. Angas 600 Putang ina. Tong ina ni. Phoenix yan. Goodbye. Don't. I don't have apple. Run. Goodbye. Pinasilip ako. I rest you not for dying. Food. Pagi. Run. Okay. Mid. Mataas pa yung race ko isa sa gilid. Ay, sorry, be. Mid, go. Wait, Jamit. I'm gonna buff you later. Mid lang pre. Midobert. Dito, diket. Ay, party ko. Ano Yup, lang yan? Bulala ka o bagong. Ala, walang 100 reso, be.
Wala, sayang. Ayaw, ay bigay sa atin yung 100 reso. Oh. I give. Dilaw. 1 Go, million go, kill go, go, na go, lang. go. SG Road. Putang ina, saan to mga to? Last seconds. Baka nasa ano yan, library yan, panigurado. Sayawan Ika na lang. check ko. Dito, SG base. Okay. Putang ina nyo, takbo. Ito na pre, nahawakan na lahat yan. Boom. Nice. Hawakan na. Wala Hawakan na. mo din ako, daddy, sir. Ha. Boom! Bobby Kiss. Overall top 4. Bobby, Yes. top only. Oh, Yes, no. Lord. Top 4, shisha ball. Ano ba naman yung 90 na yan? Kakape ko 90 niya na. reso eh. 3 overall, top 4, shish. Kagi 3 deaths ka lang? Utang ina, 90 man. reso. I can't. Shit, 90 reso. 90 reso, putang ina, ang dami niyan ah. 450 kay Hio. Baka 90 iba sulit ako sa live eh. What is that saying? Barry. He said that he's a cock. Please. Thank Nice you di, sa Bobby. support. Ay, hindi ako nag-support dun, be. Kailangan kasi mag-rest. Ang ina, basic start reform card. Ang tanga naman ito. Hindi kasi tumatama yung lunatic ko eh. Ang ko tatama talo natin pag ano eh. Hindi Hindi siya na yun. tumatawa kasi ano, ang hirap hindi basag yung bubbles na tiyata. Kung killer to, pwede. Kaya mo Nakailan yan. ka, Bon? Asan na Nakailan ka, Bon? earrings? Roy, nakailan ka? Yung earrings daw nawawala, guys. Yun ang earrings. Roy, Yung earrings. nakailan ka? Thank you. Ay, hindi ko alam. Ay, okay. Gago. Wag mo na ipagamit kay kuya mo, putang ina, walang future mag-sordi yun. Tang ina nun. No, sabi nakaraan bibigyan ako. Bobby, Yes. do you have extra earrings because our shaper doesn't have one? Wait. Shooting? I think I need to reform. Because BJ told us he will give us, but I'm he out na, forgot Bobby it. ah. Okay. I need Thank you. I will reform later. Okay. Thank you. Auntie, What type he play? Auntie, Shooting, this one, shooting. Auntie, are you there? Why? What's wrong? Shooting Auntie, shaper. Why? Why? tomorrow again, you play? Mm. 7 p.m. you not play, Auntie ah. Cause I busy. Hang out. Shopping. Ah. Bon. Sige, thank you. Tomorrow again.